Tini obo jagawo engko mondol ti ngke 48 koromsora mondoli bekhaktai tini edisi constituency ke mon soilong monosolingka constituency ni hoku tisa amchayo o jagaw tini borok sigango tipra motha khlai tongmani phiaba borok tipra motha khlaimani yagulo phanu nukha tiprasa thancha hni chiriklai tongmani jagawo bongni kubuni jagani kokto bad norikha o hoku tisa amchayo koikdin sigang tipra motha rok joining program tai lama himboto program khaikya phiaba borok nukha jeng bangla kok sakangke jeng tiprasa khaitangpu jeng tiprasa rok BJP kheke wansa khaitangpu engke phiaba tabu borok narong ngkai netani asikeno oba pungkha tiprasa netani asikeno oba pungkha wansa netano 82 mail ni tubui se hire khai tubui o jaga bangla bai slogan diri tonika nini tabu borok srai no nukha je tiprasa thancha mani abo tabu mungsapan krikha tabu borok srai no sika puila jati ulo party hiban abo krikha tabu puila party si nango borok ni ulo si jati nango borok tiprasa no thancha khlaidi borok manna hinsamani chini o jaga ni am jonota borok nugui tongkha je i borok tiprasa rok thanchango borok MLA malaikha MDC malaikha beton bari le malaikha nini tender ni rang nini commission rang chalai malaikha abo simisi tongsiwo tai u neta peta ni kisa misa tongnai rok borok simi futrung fatrang choli lai tongkha tiprasa ni hamkraini bagi borok mungsapan khlailia abono bujiwoi tini o jaga ni borok tini 11 family ni 38 voter tini Bharatiya Janata Party ni banao romfaika tini borok no lamsugui haka chini rajyo ni chini jonopriyo jonojati tribal minister chini borom gonang Bikas Debormani yakromoi borok tini o jagao katal khaya prisya paika katal khaya prisya painai rokno jeng khabai khubaino lamsugu beleke hamba belai hamba